İlerleer sabaalänki programamız, studiyamızda musaafirimiz, angısı geldi Gagauziyanın Kazayak küüyündän. Musaafirimiz diil çoktan geldi aşırıdan, neredä temsil etti gagauz kulturasını, O Sevda folklor ansamblisinin öndercisi, bizimnän birliktä Pelageya Çoban. Pelageya, selämneerim, sabaanız hayırlı olsun. Hayır olsun. Hoş geldiniz bizä. Hoş buldum sizi. Diil çoktan da geldiniz yoldan. Bayırlar halklararası festivali, angısı Azerbaycanda geçti, siz oraya katıldınız. Kazayak küüyündän acaba nesoy insannar düştülär bölä büük uurda geçirilän festivalä, hem dä ne adılıydı bu festival? Bu festival, biz düştük halizdän ansızdan, var nicä demää. Bizim, bezbelli, bu kısmetimizdi düşmää oraya. Açtı telefonu bizä İvanna İvanovna Köksal, ani var teklif bu festivalä, Azerbaycana. Biz şaştık ilkin, uzaa pek, ama ölä gözäl bizi teklif ettilär, ani biz kayıl olduk. Dedilär ilkin üç kişi, ama kaldık iki, neçinki vaktsina birindä yoktu da biri döndü geeri. Ama biz dedik, ani biz geeri dönmeyecez, neçinki bu festivaldä toplanêr türk dilinin milletleri. Biz dä, bizä dä dedilär, ani gelin siz dä Moldovanın bir köşesindä gagauzlar bizim dillärlän benzeşerlär. Biz isteeriz sizi dä işitmää orada. Dedilär, hazırlayım 10 minutluk konferenţiya научно-практическая, dedilär, hazırlayım informaţiya bizim adetlerimiz için, bizim halkımız için. Ama üçüncü gün lääzımdı konferenţiya olsun. Pek büük yaamur yaadı da biz o yamaçlara çıkamadık, nerä lääzımdı. Ama güllü, angı insan bizi orada hep karşıladı, hep bizi gezdirdi. Dedi, ani yok zarar, biz taa buluşacez. O kendisi buralarda pek çok gezinmiş, o Kazayakta da ne zamansa 80-ci yıllarda bulunmuş. Da beenmiş bizim insanı, bizim dilleri da dilimizi. Da açmış telefonu Moreseva Galina. Ani yakışêr mı sizin millettän birkaç kişi, angısı lafedecek türk dilinnän, türk dilindä. Da te bizim kısmetimiz düştü, ani biz gittik oraya iki kişi, bizim muzrabotnik İvan Topal hem dä bän, nicä önderci bu folklor kollektivin Sevda. Festival geçti iyülün bitkisindä, 29-undan 31-inä kadar. Üç gün. Festival neçin adlanêr Bayırlar festivali? Bu ne demäk, Bayırlar festivali? Neredäydiniz orada? O erlerdä, Azerbaycanda, biz yakındık kasaba Gence. Doz-dolayı var çok küü, neredä çok bakêrlar hayvancılık, orada işleer insannar, kuş bakêrlar. Orada da pek kurak. Orada da aşırılarda pek kurak. Da yaz içi, ilkyazın insannar toplanarmışlar, bütün aylelärlän çıkarmışlar bayırlara, ne zamansa taa ilerdä кочевой bu, кочевой образ жизни, da. Göçmennik. Da onnar çıkarmışlar, neçinki bayırlarda var ot, var çiçek, var soluk başka türlü. Da onnar toplanarmışlar bütün aylelärlän, taligalarlan, kimin ne var, da aydarmışlar hayvannarı oraya yıkarlar bayırlara. Da orada durarmışlar taa suuklar oluncasına. Hem kaldırılarmış, otladarmışlar, hem toplarmışlar ne lääzım oralarda. Hem naşı şaştık, ani pek gözäl çiçeklik orada bayırlarda. Hem dä bizdä, biz deeriz kır çibriţası, biz siirek onu bulêrız. Orada sa düşülüydü o kır çibriţası. Ama te, ani gezildi, даже düşündüm toplamaa da, ama düşündüm, ani geziler çok insan orada. Pek büük festivaldi. Geniş, bir 8 gektarda dedilär onun genişlii. Erleşti? Erleşmiş. Acaba o bayırlar üstündä yok insan, yok, deyecez, evlär. Siz neredä erleştiniz? Neredä saklandınız güneştän? Halizdän doz-dolayı daalık var, ama bu festivali erleştirdilär ölä, ani insan yakışsın, görünsün biri-birinä, görsünnär. Orada halizdän yapmışlar yol, koymuşlar bannerleri, ani belli olsun, kimä nerä gitmää. Ama bütün gün güneştä gezdiynän, yapmışlar halizdän yurta. Artistlär, kim gelmiş oraya musaafirlerä. O yurtaların içi yapılı, kilimcik erdä döşeli, poduşkacıklar tölä bir kişiyä, döşecik sıbayın, poduşka isteersin, sıcaktan girersin orada, serin. Buradan pek yakêr güneş, açan girersin onun içinä, ölä yapılı o, yapılı o meşkovinadan, nedän tölä dozdular hem dä voyloktan, voylok, bilmäm, nesoy deerlär gagauz dilindä ona. Dozdular yapılı voyloktan, üstü dä yapılı, ani yaamur ıslamasın. Deeri var orada, içindä onnarı da koymuşlar, dekor mu, nesoy, ama gözäl yapmışlar. Siz nicä annadêrsınız, bu evlär, yurtalar, onnarda halizdän eveldän dedelerimiz yaşamışlar. Onnar hepsicii natural eko materiallarından yapılı. Ölä mi? Dooru, o biz bilä o işi dä kolay solumaa onun içindä. Diil ölä sıcak nicä dışarda. Biz düştük, bän düştüm bir yurta Dagestandan insannarlan. Pek gözäl adları, Aygül, gözäl-gözäl adlar. Onnar halis profesionalnıy ansambl, tanţevalnıy. Öbür yurtta da İvan Dmitriç çocuklarlan, adamnarlan, ani o yakışsın dinnenmää, neçinki bütün gün sıcakta gezmää. Naşı bän taa beendim orada, girersin, o sayvanı yapmışlar saazdan. Koymuşlar direk, da saazdan örtmüşlär. Onnarı da açan altına girersin, orada da halizdän diil, serin. Çıkêrsın oradan sıcak, a altına girersin serin. Hep işlär, yarmarka götürmüş, çıkmış oraya pek çok insan yarmarkalan, kendi el işlerinnän, kendi işlerinnän, kendi kotlonnarınnan, fodunnan, hepsicii ne imelik olay, hepsi kotlonda, hepsicii ateştä. Yok orada elektriçestvo, bişey, hepsi kotlonda da ölä teherlerdän kokêr gözäl. İnsannar pek gözäl hazırlanmışlar. Acaba geçirilän dinnän o evelki vakıtlara, var nicä sölemää, o göçmennik yaşamasına, var nicä sölemää, daldınız o asirlerä, açan gagauzlar da göçmennik edärmişlär. Dooru, insan koruyêr ölä o adetleri, o havezlän yapmış o insannar o işleri, naşı isteerlär göstermää kendi o bir büük adet, ani yok neçin gücenmää, lääzım bulmaa выход, sayılı, ani çıkış herbir zordan. Bu da bir bayıra çıkêrsın, orada 3 kilometr bayıra çıkêrsın. Даже kulaklarımızı tıkardı, nicä samolötta, orada da ölä, avtobusda. Ama oraya açan geçersin, ölä soluklar, gözäl kokular, ani geçer o, sayılı zorluk, bu nasıl demää, yoldan geldi bizä ilkin. Hem dä oraya yok yol. Oraya yapılı yol, asfalt bir erädän, sora yapılı topraktan hem dä taştan karıştırmışlar da yapmışlar bir, ölä 1 kilometra kadar yol yapma, ani te festivalä deyni. Da biz, İvan Dmitriç akkordeonnan, bän dä sumkaylan, neçinki biz aldık atributika, ani göstermää kendi işlerimizi, kendi işlerimizi, ani neredä bizim logotipimiz var, neredä bizim yazılarımız var, angısına yapılı el işlän, da ellän dikili, da biz dä istedik göstermää, ölä aldık, halizdän garava da aldım, toprak içini dä aldım, ani göstermää. Ama te üçüncü gün lääzımdı onun hepsini göstermää, da bän taşıdım o sumkayı bir gün, iki gün bayıra. Ama üçüncü gündä yaamur yaadı da biz çıkamadık başka bayıra. Neçin avtobus zor kayacıydı. Orada 1 metra saa tarafa, 1 metra sol tarafa var nicä aktarma. Halizdän ikinci gün avşamnän yaadı yaamur. Poliţiya durdu, brakmadı insannarı aşaa insinnär, neçinki korkulu. Da biz o gecä avtobusdaydık. Taa yakın danıştık, Pakistandan insannarlan tanıştık. İndiyadan induslarlan, te dagestanetslarlan taa tölä lafettik. Duyduk, ani Herbir millettän insannan var nicä gözäl konuşmaa, lafetmää. Açan dillär birazcık yakın biri-birinä. Yakın birinä bizim dillär. Şindi biz dä bu atmosferaya geçirilenelim deyni, bakacez o portretleri, angılarını siz bizimnän paylaştınız. Onnarı da bizim montajörumuz topladı. Bakacez, acaba nesoy başka milletlär, nesoy giimnärlän dä, nesoy bayırlarda, nesoy erlerdä siz bulundunuz. Burada göreriz. Kapalı erdä oturêrsınız, ölä mi? Dooru. Bu как раз o vakıt, Halis üündä ekmek iyärkän bu adamnan karı çaardılar bizi. Bu bizim oteldä dışarıda çıktık, açan bitki gün, deerlär, hadi toplanalım, hepsimiz portretä çıkalım. Bu bizim erlerdän yanında o. Bu biz açan buluştuk, bizim yurtun yanında, te yanında biz Dagestandan te insancık. Bu bizä yakın genä bir tatilä, başka türlü forma yurtalar vardı. Onun içindä dä vardı insan, ani dinnenärdi. Bu insan bana baaşladı Gencenin emblemasını, кленовый лист, bän bilmeerim gagauzça nesoy, o söledi dä onun nasıl. O bana baaşladı. Bir dä dedi, bän isteerim sizinnän portretä çıkmaa. Burada bän gösterdim, çıkardım, ani sobalarlan bilä çıkmışlar, sobalardan çıkarêrlar, hepsicini yapêrlar, halizdän tatlı imeklär sobalarda hem dä kotlonnarda. Bunda gösterdim, ani te sayvan altında, ani bu biz bitki gün, İvan Dmitriç, te bu adam Türkiyedän, o dedi, ani geleceymiş Kıpçaa 28-indä dä biz beki dä buluşacez. Te bölä yurtalar bir taraftan görüner. Bu insancıklar Tatarstandan oynadılar pek gözäl bir gün, ikinci gün dä bän onnarlan. Bu insan Türkiyedän, o ölä dedi, ani pek gözäl dä konuşêrsınız gagauz dilindä, ölä yakışêr, benzeer bizim dillär biri-birimizä, ani sansın dä üürendim taa islää gagauzça lafetmää, açan biz lafettik onunnan bilä. Bu te Dagestandan çocuklar giimli uje çıkacek ana sţena. Meraklı rubalar pek, onnar da профессиональный, государственный kollektiv da, onnar halizdän. Bu te bu büük yolda, это, представители администрации geldilär, geçtilär da, onnarı barabannarlan karşıladılar. Bu bän yurttan yanında çıkardım gagauzski flagı deyim. Makar bir portret yapayım. Da. Ama üçüncü gün düşünärdim подворье прямо yapmaa, молдавский bayraa, gagauzski bayraa, ortada da te koymaa bizim logotiplerin, kazaan, sevdanın. Ama yakışmadı. Ama sanêrım, ani biz etiştirdik annatmaa, göstermää. İnsan açan görärdi bizim giimi, uşaklar da, büük insannar da, biz tersinnän portretä çıkmaa. Biz bu portretlär az, a bizimnän ne kadar çıktılar portretä, sanêrım, ani çok, te o insan, kimä göründü bizim giimimiz gözäl. Biz pay aldık konţerttä dä. Orada var iki sţena. Bir sţena gündüz göstermää, güreş dä gösterdilär, gösterdilär türlü oyunnar, a avşamnen saat 8-dä toplanardı insan. O sţena aşaada yapılı, a insannar oturêrlar, tüp yapmışlar, poddonnardan yapmışlar. Doz dolay, ölä çok insan, orada binnän insan ölä vardı, neçinki açan çalardılar türk dilindä, azerbaycan dilindä, o insannar bütün kalkardılar, canlanardılar, o türküleri nesilin dä скандировать edärdilär, прямо o türküleri bilä çalardılar. Belli, ani onnar pek biri-birinnän dostluk ederlär, hem dä türküleri annêêrlar biri-birinin dillerini, türkülerini. Biz ölä şaşıp da baktık, ani pek birlik Türkiye, Azerbaycan hem dä Pakistan. Flaglar, bayraklar bütün saurdardılar, çalardılar bilä o türküleri. Biz dä pay aldık. Bizi ölä dä söledilär, ani Moldovadan, Gagauziyadan. Da, naşey, biz şaştık. Geç vakıt uje, gecä bana yazêr insan Kazayaktan. Поздравлять ederiz, Pelageya Stepanovna, sizi neylän? Bän sanêrım, küüdän naşsıydı. Açan bakêrım, yollêêr video. Kimseydi среди зрителей varmış bizim Gagauziyadan. Da çıkarêrlar bizi bir parçacık. Da yollamışlar Kazaa, taa ileri ne kadar biz gördük o konţertin payını, söyleyim. Da çaldık halis iki türkü. Bir Sevda mani gibi, Todur Zanidan laflarına, hem dä bizim местный muzıkant, küüdä muzıkant İvan Danaceva geçirilmiş oldu, diil çoktan, ama gözäl türküsüydü, da çaldık onu, çaldım bän onu. Hem dä bir türkü Kazayak dört köşeli. Dedim, ani biz pek severiz bizim küüyümüzü. Da ertesi gün bu insan, ani portrettä, yaklaştı bana, deer, ölä gözäl sölediniz siz sizin küüyünüzün için, halis pek beendim, deer. Da tuttum aklımda, ani o siz oradan, Kazayaktan hem dä Moldovadan. Bu sade annatmaktan, ama bir dä olaydı kolaylıklar gelsinnär Kazaya, taa da duygulanaceylar, hem taa çok haber kabledeceyler. Halis, halizinä biz taa islää, açan hepsimiz biläriz, taa aşırılı seslerimiz taa. Ama dedim, İvan Dmitriyeviç, gideriz, neçinki bu var возможность göstermää, ani biz dä türkü dillerindän biz varız. Hem dä bu çok dostlar varınca bölä buluşmaa, sölemää, ani annamaa biri-birimizi. Hem dä sayêrım, ani bölä festivallär onnar toplaştırêrlar, ani birlik olmaa, hem dä islää işi göstermää. Bunu da istedim sölemää, ani bütündän olaydı Sevdanın bütün kollektivinin kolaylıı gitmää. Bu gözäl bir duygulu hem dä efektli bir çıkmak olaceydı sţena, hem dä seslär, angıları üüredeceydi bayırda, genä gözäl hem dä aklında kalan olaceydılar. Siz boş eldän gelmediniz. Bizim masamızda, yanınızda var eldän işlär. Birazcık onnar için annadasınız ölä kısadan-kısadan. Nicä biz gittik samolötlan, uçaklan, herbir işi alamayacan. Ama dedim, ani lääzım almaa ölä işlär, angısı gösterer bizim erlerimizi, bizim logotiplarımızı, bizim yazılarımızı, ani naşsıydı. Bunu bizä başladıydı Beşalmadan Sedef. Da sayêrım, ani gözäl iş, hem el işi, hem dä yazılı Gagauziya. Bän düşündüm, ani bunu koyarsak bizim podvorye, o gösterecek, ani neredän biz. Hem dä gagauz bayraa, biz onu asaceydık, hem dä gösterdik. Bu da, bu bizim küüdä bir insan istedi göstermää, ani Kazayak, o bizim emblema sela, küüyümüzün, bu Kazayak 2022, bu yılın işi. Dokunma iş. Dokunma iş. Bu insan, angısı yapêr bölä işleri, kurdu düzeni muzeydäkär. Da biz düşüneriz, ani öteyä dooru yapacez suvenir именно te bölä tehnologiyada. O diil dokuma, o лицурка, если bu tölä выбивать ettilär nasılsa. Da düşündüm, ani onu da alacez. Oraya aldım, onu da gösterdim insannara, ani nestedän. Biz, İi bir fikir bu da olmuş. Beenerim, ani bizim kollektivdä var insannar, becerikli insannar, hem türkü çalmaa becererlär, hem dä el işi dä yapêrlar. Bizim te var bir peşkirimiz, demää, te gözäl yazılı adımız, ansamblin adı Sevda. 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 Bu işlär olêr ürektän, neçinki sevmedän, beenmedän bu işi yok nasıl gözäl iş yapmaa. Hem dä aldım. Aşırısı da genä düülmä, ellän dikmä, ölä? Örülmä. Da, örülmä, düülmä, o çıkarêr bu iplicekleri dä biri-biri ardına elinnän yapêr o işleri. Mariya Afanasyevna Dülger, o bizdä becerikli, o bizim dikti, o bizim fartalarımızı da, modalarımızı, onun ne var, onun bizim gözellik o fartalarda hem dä modalarda, o onun kendi elinnän yapılı. Te bu nesteydi. Bu da bizim emblemamız. Bu, o bizä dikti Mariya Afanasyevna, açan biz 30 yıllık olduk. Sevda bizdä şindi 37 yıllık. A bu bizim emblemamız, angısını yaptı te Sevda, Kazayak küüyü yazılı. Hem 30 yıllık, 30 yılımıza deyni dikti. Biz sayêrız, ani o yapılı bürüncüktän dikili, genä el işi gözäl yapılı. Hepsi üç erdä gözlederim, ani kuş gösterili, hem dä kugu kuşu gösterili. Burada da kırlangaç. Neçin emblemada Kazayak için bu kuş gösterilenär? Bän ölä düşünerim, ani herbir millettä var kendi kuşu, angısı gözäl islää haberlär getirsin, kırlangaç mı, guguş mu, ama o ölä bir ilin kuş, herbir kuş ilin uçêr, ilin taa hızlı islää haberlär etişsin deyni, sanêrım, ani bu олицетворять eder o guguş. Sevda, sevdayı gösterän kuş. Sevda. A kaz o bizim küüyün embleması, neçinki bizim küü üç derecik toplanêr bir derä. Da onuştan o bizim Kazayak. Kazayak o şindi. Var. Adı. Bir dä çok, taa bir el işi isteerim göstermää. Bu genä Mariya Afanasyevna hepsimizä birär basma dikti da bän bir induskaylan познакомиться oldum. Tanıştınız? Tanıştık da bän ona baaşladım bu gözäl basmacıımı. O da bana baktı da görer, ani bendä bilezik var, bän bileziklendim, kendi bileziimlän. Gitti da çıkardı kendindän bilezik da bana baaşladı, bu iki bilezii. Bän sayêrım, ani onnar tölä çok tutacam aklımda o insanı, hem unutmayacam hiç. O prямо bütün. Bän onun, onnarda safari, naşı safari onnarda o ruba. Onda tölä вышитый, ama açan sordum, deerim, o sizdä maşinnıy mı? O deer, maşinnıy. Deerim, a bendä var bir iş, ani eldän yapılı. Da açan gösterdim, o çok beendi onu da, bän baaşladım da, biz diiştik dä baaşışlarlan. Sizinnän taa çok vakıt olaceydı islää konuşmaa, annadasınız, görerim, ani duygulanmışsınız hem dä beenmişsiniz, çünkü siz dä bölä erä bir düştünüz. Oldu kolayınız tanışmaa başka kulturalarlan, angıları birleştirerlär türk dünnesini, türk milletlerini. Saa olasınız, ani geldiniz dä paylaştınız onnarlan. Pek isteerim inanmaa, ani Sevda kollektivi çıkacek başka erlerä, çünkü bu kollektiv o kadar şıralı hem dä o kadar gözäl türkülär var, ani lääzım görsünnär bütün dä kollektivi sizin dä üzünüzdä. Saa olasınız, Pelagiya. Saa olun siz dä. İsteerim bizim siiredicilerin aklarına getirtmää, ani musaafirimiz Kazayak küüyündän geldi. Lafettik biz Bayır festivali için, angısı halklar uurunda geçirilendi Azerbaycanda, nereyi katıldı Gagauziyadan da Sevda kollektivinin öndercisi hem dä muzıkant. Programamız ilerleer, musaafirimizi geçireriz, kalın bizimnän. Derä boyunda, çayır içindä vardı bir pınar, küüyä kafadar. Küçücük onun boyu, sızantı tatlı, pek tatlı suyu. Tatar pınarı, kısmet pınarı, nända o boyun, o tatlı suyun. Tatar pınarı, kısmet pınarı, nända o boyun, o tatlı suyun. O tatlı sudan pek çok içildi, çok sıcak ekmek ondan yapıldı. Yanından gençlär yanaşardılar, pınar suyunda bakınardılar. Tatar pınarı, kısmet pınarı, nända o boyun, o tatlı suyun. Tatar pınarı, kısmet pınarı, nända o boyun, o tatlı suyun. Suladın küüyü pek çok vakıtlar, açan grant oldu, seni braktılar. Tatar pınarı, kısmet pınarı, sade bir adın o kadar kaldı. Tatar pınarı, kısmet pınarı, nända o boyun, o tatlı suyun. Tatar pınarı, kısmet pınarı, nända o boyun, o tatlı suyun.